AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Also en éischten Training probéiers natierlech jiddwereen ëmmer op alles opmierksam ze maachen, op wat mer wierklech da sollen oppassen. Si musse scho mol virun allem wäit ausernee stoen, si däerfen och net ze no beienee lafen, si sollen däerfen net op den Terrain späizen, si sollen net aus der selwechter Fläsch drénken, et gëtt all d'Geschier muss desinfizéiert ginn. Dat heescht, dat ass awer wierklech net esou ideal. Si sinn och en plus op 6 verschidde Vestiairen da verdeelt, dat heescht dat wierklecht Vestiaires-Liewen, dat ass och net dat selwecht. Mee hoffe mer, datt déi Zäit net ze laang dauert an datt mer erëm den normale Betrib da erëm wäerte kënnen ëmstellen. Jo, et muss een halt ëmmer drun denken, datt een net an d'Händche späizt, well dann ass Golkipp einfach de Reflex, seng Händchen ëmmer fiicht ze halen, well dann ass de Grip besser vun der Händsch fir och de Ball ze festzehalen. Jo, do hu mer eben elo kleng Spraydousen, déi mer kréien an eben de Bidon, wou mer direkt d'Waasser dann op d'Hänn schëdden an net duerch de Mond op d'Hänn. An jo, muss een eben disziplinéiert sinn an dorunner denken an dann da geet dat awer. Jo, et war schwéier ze soen ouni Ball ze spillen. Natierlech hält een sech dann a Form, bësse lafen, bëssen Übunge maachen, mee et ass dann natierlech net dat selwecht wéi hei um Terrain ze stoen an mam Ball ze spillen. Jo, ech si schonn eng 7 Wochen am Gaang, well ech einfach net méi konnt waarden fir unzefänken, well och lafe goen a Vëlo fueren, all déi Saachen si schéin a gutt, mee et ass net dat wat ech gär maachen. Dofir wollt ech schonn Golkipp sinn an dunn hat ech ebe méi fréi ugefaangen mat trainéieren an dowéinster sinn ech elo relativ gutt dran. Well ech awer d'Virbereedung fänkt elo réischt un, dat heescht alles wat Verschiddung man ass Supplément a lo ass awer erëm e schéint Gefill mat der Ekipp am Terrain ze stoen an ënnert deene Konditioune wéi se elo sinn awer ze spillen an voilà dat Bescht draus ze maachen. Et geet einfach drëms fir d'Matcher ze gewannen. Wa mir elo an eng Saison ginn a mir soen, mir wëllen net ofsteigen, natierlech bleift dat een Zil, dat ass kloer. Mee ech denken, datt mat där doten Ekipp, datt mer méi kënnen erreeche wéi nëmmen net ofsteigen. Mee dat geet awer och nëmme wa mer fläisseg trainéieren, wa mer fläisseg eis un d'Reegelen halen, dass mer disziplinéiert sinn, Respekt weise vis-à-vis vun deene Reegelen, déi mer sollen anhalen, dat ass emol dat Alleréischt, an da fläisseg hei op den Training komme fir Woch zu Woch fir Woch wierklech eis virzebereede fir de Géigner ze schloen, dee mer de Weekend hunn. Dat soll dann egal se wéi en heescht, dee Géigner. Ech denken, datt mer déi Qualitéiten hu souwuel heiheem wéi och auswäerts deene Géigner Problemer ze man. A wa mer dat Woch fir Woch maachen, dann huele mer eis Punkten an da gesi mer dann och um Enn vun der Saison, wou datt mer dann dono stinn. Also mir musse schonn direkt déi éischt Matcher weisen, datt mer wëllen och virbäi spillen an och mat den anere Ekippe mathalen an, wéi gesot, dat Bescht draus zéien an esou vill Punkte wéi méiglech ze huelen.